Оборона министерства на самолетан сахалыгар сурма сулламат Александра Батнана Россия армитан ансамблын салаятчы композитор Валерий Халилов Саха республикатын гимнын оңыруга сүнкен кылаттах. Кенек кетінші төт сыллақы гим музыкатын устутын сүрін нәбіті салай бұты. Бұғыр сурақ Саха сир музыканлары олыс кутурғанна долгы тулақ болды. Экетенче төт сыллаққа Саха гимнын Мосфильм студиятыгар усту болбытан. Гимн авторы Кирилл Грасмов кепсетен догабардыган Россия оборона министерствотын бастыгы көрдүрүге сылжар оркестра оньобута. Онно Россия дирижера композитор Валерий Халилов баян оркестр сууспатын начальнигинан үлелерете. Кинонно барыты, онно кашип, онно кине бейтінші вайды көссін. Онно уйталыған каян, онно шағатскайын түйен. Онно бейтіні, кине туого курируй дауыта, ол запихи. Валерий Михайлович Халилов Саха Серенкетті бастан білсейте, онны сағылымыда. Байылса Саха Филармониятын салалтата музыканныра кенелін ұксы білсен, үгіз бұланныр, кепсетелер баллыра. Февральга келекте әді. Манна бігеқа духовой оркестр бұд алтағылы болар. Сылай концерт беревет, онна кенек программатын бігей. Он не там тихо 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 сатамака халлывыц. Онтен филармония дирижера Павел Васковский Валерий Халиловка уэрінін кынатанным бұд. Кығыл болу саққа барылырыттан сударыстуын эксаменерін тупуттаға. Валерий Михайлович Халилов – это, во-первых, очень хороший человек, очень добрый, добродушный. В звании генерал-лейтенант, он очень требовательный, большой профессионал. Он внес огромный вклад еще как композитор. Он писал для духового оркестра, для симфонического оркестра. Музыка всегда его будет оставаться в наших сердцах и в нашей памяти. Бұл Валерий Халилов радуға маршеттің фанфары Саха музыкандырын бүгін ордық долғытта. Бұл үрер инструменгі ойнер музыкан Владимир Филиппов ғырғылақ. Чугастық білісер бергі студжына бұддығыры Иван Крючков әме бұл сақалға сорыма солданна. Кенелер әкетігінші 1-6 сылларға Гнесендер аттырынан академияға бергі өреміттірі. Бағар жолғы ду оркестр барбатақ болмысасақ, но бе адекосып бұд фотограф бұғытан бар бұд. Неден сұрақ қабеті, но бәә жо көрем бұд, соғыям бұд, қомайам бұд, әтергерлі тұр. Кеге кен, кеге қан әкелі бәт туға, мұхауға, мача ханға жыл болады тұрдағына. Бұл күхін Москва врағдан жоға көсіп бұд, онда бары тә, үйері көте әжерді бары жүлігі жалар тілі. Дөйдір дүнен телей көппі түйер сұраққа бары күртуя бұд. Улахан аттақ сұллақ Александровская ансамбл салаятчата да музыканыры да сахасырын культурата искусствата сайдырыгар қылаттырын келер біттерін умны баппыд. Олег Кулеса, Василий Слепцов, Саха Телевинте, Джекускай.